Mga bata, ating basahin ang abakada. A, E, I, O, U, Ba, Be, Bi, Bo, Bu, Ka, Ke, Ki, Ko, Ku, Da, De, Di, Do, Du, Ga, Ge, Gi, Go, Gu, Ha, He, Hi, Ho, Hu, La, Le, Li, Lo, Lu, Ma, Me, Mi, Mo, Mu. Na, Ne, Ni, No, Nu. Nga, Nge, Ngi, Ngo, Ngu. Pa, Pe, Pi, Po, Pu. Ra, Re, Ri, Ro, Ru. Sa, Se, Si, So, Su, Ta, Te, Ti, To, Tu, Wa, We, Wi, Wo, Wu. Ya, Ye, Yi, Yo, Yu. Ngayon, ating basahin ang mga salitang may tunog A. A, araw. A, aso. A, anim. A, atis. A, apoy. A, abokado. A, aklat. A, ahas. A, apat. Tandaan, tunog A. Tunog B. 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 Bahay. B. Bawang. B. Botones. B. Baso. B. Bulaklak. B. Bata. B. Bag. B. Buko. B. Bintana. Tunog B. Tunog K. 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 Kuneho. K. Kabuti. K. Kama. K. Kutsara. K. Kamatis. K. Kandila. K.
kamote, candy, kambing. Tunog, tunog, d, dalaga, daga, dalawa, damit, doktor, dolphin, durian, dahon, dentista. Tandaan, tunog, d. Tunog, e. Eroplano. Estante. X. Elepante. Esponja. Emosyon. Hélice. Ensaymada. Estatwa. Tandaan ang tunog, e. Tunog, g. Gitara. Gagamba. Gatas. Gulong. Gunting. Gusali. Globo. Guantes. Gripo. Tunog, g. Tunog, ha. Hipon. Halaman. Hito. Hari. Holen. Halik. Hikaw. Helicopter. Hagdan. Tunog, tunog, i. Ibon. Itlog. Ilong. Isda. Ilaw. Ipis. Ina. Itik. Isla. Tunog, i. Tunog, l. Lola. Lata. Langgam. Lapis. Lansones. Luha. Leon. Lolo. Langaw. Tunog, l. Tunog, mansanas. Mais. Medyas. Mangga. Manok. Mani. Mapa. Mesa. Manika. Tunog, tunog, nobela. Nilaga. Nanay. Nota. Niebe. Noo. Nipa. Niyog. Net. Tunog,
Tunog ng ngipin, saging, bungo, sanga, sungay, ilong, matching, ngiti, pating. Tunog tunog o, opisina, oso, oregano, orasan, okra, origami, oto, otap, ospital. Tunog p, puno, pinya, pusa, payong, pito, palaka, pugad, pagong, paru-paro. Tunog tunog reyna, rosas, relo, robot, regalo, raketa, repolyo, radyo, rambutan, tunog saranggola, sibuyas, salamin, suklay, siko, sabon, sapatos, susi, sombrero. Tunog tunog tatsulok, telepono, tasa, tutubi, tigre, tinidor, tinapay, tainga, tabo, tunog ubas, usa, ulap, ulan, uwak, unan, uod, unggoy, utak, tunog walo, waiter, waling-waling, watawat, walis, wasto, wala, welga, wasak, tunog yate, yeso, yoyo, yapak, yungib, yero, yaman, yakap, yelo, mahusay mga bata. Mahusay mga bata.